Hello, jingkah pha sopite ho, tuni jong video chomcha nasem u hitin. Video a hi navetna chom ding, kan sei chom ding ahi. Kachanu exam achai a, ihung vilna video neocha cha toh chun kahin hap khom khom a, kahin sem ding ahin. Ahung lhun a, kakimuto na hon toh, kagavale na hon toh, neo khat khat kan koi ding. Chilo tang. Papa kom thung tai. Bek, bek, bek chu. Kamu. Ka ngai ba la. Agi ta ve. Achanu hungin apa gari chunga kona apa mu ang chop ta le. Akap leu jeng in ahi, ball dal phek bang e. Sen um dan dan khan lang sen. Apa mu akap jeng. Sen mong mong. Lang sen. Chule thu chom jong kan sei din, achaina chan in ngaipeh diuvin kahung tauve. Chule common sense dungjuiya chu kan sei ding ahin, tunia kasei ding ahi. Seilou ding tia le aval cheh cheh tauvin, aboi cheh cheh jeng tan, namsung hi asuboi cheh cheh tauvin, mi tamtah in aphatah in mu jongle aboi tah khat vang thil khat in hung sohdoh tan tu chung hin na. Christmas decoration ho jong ana veuvin lang, chule Christmas decoration ivet ol ol a ivet toh kilhon in thu jong ana ngai utin, Christmas chungchang hi ding ahin na. December 25 hi Bible a man tete ding kipe pon. Bible a man dinga kipe ho hi, kut ho Israel te napeh ho chu min apoimo a thupi jeh a napeh jong chu aume. Ahi chu ama pen nikho thupi poi tina ahipon na. Pen ho hi phatecha exact tah a proof ana um pon, hijongle miching mithem lekha them hon ahin vettoh uva, hiche lai phat hi hile kilom inte, hiche lai hile kilom e tia min, aphat ho chu ahin vettoh a kimang ahin. Hiche kimanna hi ken aseh in kagel pon, ajeh chu Pakai pen khat chu iman lou teng ahile, hung sot teng teng a, iman louna hung sot sot teng ahile, min atahsan ahung lhom ding, myths tabanga, thusim tabanga hung che ding, Khuptin le Ngambom thusim tabanga hung che ding. Atah tah lou, Lord Shiva Koubru ho thusim banga min ahin sei diu, atah lou ho banga na hung um ding atan, tia chu. Ga kiman lou jong hi ahi nai ti hetsahna chu kimang ahin. Chule ga seinom khat chu, date 5 a mang ho hin approve ani, approve in asei uvin na, Gabriel Vantil hiti gamtin asei uvin na. Pathen apenna nitah jong koimacha hunga hung sei kha lou ahin. Amahon anopcha bep uva, alop man u ham, ipi jeh ham, kihe tapon na, mi toh sa toh kitoh lou jeh ham, business line hoina dinga abol u ham, kihe tapon na. Ajat jat hung dengdoh tan, hiche dihlou tah ahi. Ajeh chu ama Virgin Mary jong ahi deh pon. Hiche a Gabriel Vantil in ahung kimuto a room a ana um a, ama kiletsah dan dan chu Evangelist pu toh kakihoulim, Evangelist pu toh kihoulim sah, tia lekha kijihdoh thu a kisei thu nalai. Hiche hi mihem te hi iti chan momo lhep ding ati ham kalungdong ahi. Nangho jong adihlou hena sasa a nabol u ahin. Nikhat le thutan a nadin jong, nahung din ding jong hena sasa nabol u ahin. Ajeh chu naneh mu nau, nasum mu nau hijeh ahi. Nalha thei lou jong chu kei jong kahe. Ajeh chu jou khat isei a mi tamtah in ahin tahsan teng ahile, chuchu jou ahi ti ding chu hahsa ji ahitai. Ajeh chu ihinna dinga chu ijou sei jong chu, ei le in jong pom ngai, tahsan ngai ahitan. Hiche apom ho, apandoh ho hi langkhat in kaboipi pon. Mipi Bible sung hethem lou, mi alhoh in amat phalou ho na, mihem tamtah hi apuiset u ahitan, asuhset u ahitan na. Chu hi havena vendoh ding hi angai ahitan. Pastor, evangelist hon jong bolthei chan a Pathen thu campaign hoitah dihpa hi naphondoh uva, mi ngainom nom pa hilou, min angai dinga pha atah ho hi Pathen seidoh thei leu hen phalheh ding ahin. Chu suhtohna dinga hi thingnoi jong akin, kinna umpon na, langkhat a thengpen a isei ahile evangelist pastor hon Houbung mipi ho, kelngoi ho hita, thudih nahil uva, thutah phatah nahil uva le lamvai lou ding, vahchavai lou diu chu tahsan umin tua hi. Evangelist pastor ho jong taimona ahipon na. Ijat sei vangin mipi jong chu kidoi lou jong hintin, hijongle eiho jong iha pan u ngaiyin evangelist pastor hon. Chu iha vetna ivet sui diu vang angai lheh tan. Bible kisan jong jat jat in sei tauvin. Tua Doctor Hegin thil jih ho bang khu kasim ahile, Pathen lhagao thu kiti himhim aumpon, amaho lunggel ngaito kisun hi atam lheh jengin. Chu jong hi sim leu chun nahet diu hin na. Tahsan jui thei behseh lou. Het dinga vang pha, jui dinga vang chu hithei lou ho vang chu ahi in na lekha jih hi chia chu. Nopmo da, nopmo nan sah da uvin lang, a Bible hi kin puri chunna kanei ahitan. Amahon jong hiche Bible a nei diu a le eiho Bible jong hi tohkhah da hen lang, sim jong sim da le vang chun pha lheh jeng ding ahin. Tua Bible na hung kimang ding ti ho bang jong hi ivet na le thil dihlou tah ahitan. Bible a hung kimusoh kei in, Bible thu vang chun sei tapongin, Bible thu sei dingin jong kei jong lhing jo kakisah deh pon na. Eima Bible hi jongle common sense a ivet jongle kihe jeng ahin na. Amahon sei them a, mi nuisat a ti ho na. Video a practice abolnau ho po hung viral kiti ho na. Dammo veiset chungchang ho a, kijen no ho a, practice abolnau ho kisan jong viral video jong um ahin. Chu hi vet teng a le, leiset vang hi boi mong mong ahi ti chu het diu ahin. Lamka lang chu, Songpi lang chu, chuti ta jongle, ijo lou tang le, akhoh pon mipi beh aching thei utin. Adih pa hi pom go te. Chua Christmas chungchang thu ma hung lhun le, Christmas ma gamtin bol uva le, keiho lhang lang kisan in ahin tong kha tan. Keiho lhang lang vang nopmo nasah lou ding ahi jousen. Hiche hi Pathen houbung atam e. Bible khat kipom khom soh kei ahin, houbung chom chom hijongle, ihou thakhat, ipom thakhat ahin. Hitia, atum beh mong mong a, Bible tua athuilou hi, Bible khat le chang khat chang ni aman ji vang uva hi, Bible toh kitoh mong mong lou hi, Bible hei hon ahet diu ahin, Bible sim hon ahet diu ahin. Kikahel jing opposite jeng ahin. Hiche vang hi, keiho lang umna lhang a vang hi, nopmo nasah lou hel ding, um jong um lou, um jong umsah got lou ding chu keiho kin ahin. Keiho kin kiti le, keiho kin mong mong, keiho chu boipi ding chu kahi deh pouvin hijongle. Aboipi ding hon, aboipi thei talou jeh a. Theng theng kisei jeng a le het ding ken ji ho, adeh dia numei hi tam ahin na, numei ho hi, ahi e. Thil jouse hin suse nom ji hi. Numei jouse jong kati na ahipon, het ding ken ho ji teu kisan hung pan teng a het ding ken ho ding a chu hah ji ahin na. Hiche chu hi teng a le gamsung level thu hi a chu alou thei lou a thingnoi kikumna jong chu hung ngai ji ahin na. Chua chu kahung kikum kha na diu hi. Aboi aboi hi, chua hi. Lang keiho umna lhang lang a vang hi. Kipom mong mong lou ding ahi, ki accept lou ding ahi, hiche vang hi, chua hi nachih thei diu ahi. Nabol diu jongle abul langa nache diu. Ajeh chu lang mun mong mong a kho ahilou a le chun lhagao thupon aum thei poi nati sau jong ahin. Hijeh chun nabol diu jongle amun langa nache diu langa khu naga kikhop khom diu ahi jenge. Lang chu le keiho boina pha jong hitapon na. Langa keiho pohna lhanga vang hi. Nopmo nasah lou diu ahi, seiya nakidoi lou leu, aban ban jong chu hung um thei thil ahi jeh a chu, ichih thei diu ahi, kingailutna jal a kisei ahi, idamna diu a kisei ahi. Bible phaten sim in lang, Bible phaten hegol leu chun, boina umlou ding ahi. Mi thusei mo tahsan san. Lhagao thu a kona kiti ho chu, ha sei ngai poi, common sense a het ding jenge, tulai hi lhagao thu gamtin Pathen lhagao natong thei jongle lhagao thu kiti ho hi, hiche hin asei, hitin bol in ati e, hilai a chun hitin kiti ho hi, outdated kha ngai tai, ahi thei lou thil ahi tai. Nang toh Pakai direct ngai. Nakihou thei, Bible nasim a ama toh nakihou thei, natao teng le ama, nangma toh nakihou thei thil, hiti khang chu hitan na. Ahithei chan a vang chu, hichu a kona mipi te ha ven a kiven u angai je, thudih lou ho hi. Pom jong pom lou ding ahi. Koubru toh Shiva jong 2013 a akichai tai atiu na. A Pathen jong anop phat le akhel u, Amaho kivaipei dan hi phaten ve leu chun hung abul tila kei jong taona na man jeh a, mi ho na jen jeh a chu hi nge ken jong imacha kana sei kha pon, ka pom jong chu hi dih pon hijongle. Taona man, Pathen mina taona man uva mi ajen jeh uva chu hijong hinante ti chu na kigen jeh chu Pathen lhagao a kona thilbol thei jong chu um thei hin a mi atao teng le. Hichu Pathen in mi chunga chu na atoh thei hin ahivangin. Hiche na ve leu chun hiche a kona chu Pathen thu kiti hi boring jong boring thei lou. Pathen thu kiti chu dou jong dou thei lou hi, aphat cha hing jing kikhel thei lou. Hing jing jing kikhel ti nei lou Pathen thu hin na. Amaho hi ve leu chun ahung kipat uva pat na hi kikhel jap jap jing. A style, a system a kikhel na. Thil khat bol u chu ahung, cheda min an hin ha, mi ahung chim lang le, thil chom lang khat a hung chu kit u. Ajat jat hin te an bol bol. Tu jong ve leu chun ajat jat mi thanop nop na ding. Mi ngai nom nom ding, mi vet nom nom ding, athah athah an bol be, an bol be, an bol be be jing nalai ding ahi. Masa chu taona man uva mi ajen u hin, chiuvin thilha vop ho toh hung kitham kit uvin, chiuvin thilha vop le thilha vop ho an kinahsah kit uvin, chule Kobru Shiva ho toh meeting anei uvin, Pathen toh muthim toh vah kiti chu umkhom thei lou ahi. Vah um le muthim mang ahin. Muthim um a le vah mang ahin. Chia chu Pathen toh Satan kiti chu ground khat bet khat na umkhom thei lou, kivop khom thei lou ahi. Hiche hi ihet them lou jeh uva mi tamtah hi kiboi kha, kileng kha ji ahi. Thudih het nom a le Bible hi sim a sim angai e, Bible sim jing jing angai e. Tilou le Satan chu kum 2000 val hung hing ahin, eiho kum 70, 80 hing ho toh ga kitena thei diu lampi um pon na. Satan thilbol theina chu eiho ga mu noise thei diu um poi chia chu. Bible sim jing a, itao hat jing lou a le, Pathen toh kitho lou a le, Satan ijona diu lampi imacha um lou ahi. Chia chu eiho Pathen jao le hila Satan toh ga kithamna diu chu lampi um lou ahi. Chia hi khatvei vei le ka ginmo khat jong um ji hi. Satan in apanpiu tam, lhagao khat vang chun na atoh hinte. Pathen lhagao hi di vang ka tahsan poi. Ajeh chu Pathen lhagao vin hitabang mi asuh, Pathen lhagao dihtah ahi a le, midang tahsan na toh amaho tahsan na chu mi asuh confuse lou diu ahi. Ajeh chu eiho Presbyterian ahin, Baptist ahin, Fundamental ahin, iho u jat chom chom, iho u bung, houbung tata, houbung jat chom chom jong le, Bible khat kiman ahin, iche dan jong thakhat ahin, ilasah dan, i-o kai dan jat chom thu ahin na. Tua amaho toh ivet le vang hin pura ulta pulta ahin. Pathen thu kiti chu confuse na ti um lou ahi. Jang pet ahi. Chia chu mipite ho ka tep nom pen chu blindly a mi mo tahsan san pou te, nang phaten khol uvin lang. Amaho thuhil kho dih mong mong hinam. JCB in lei akhuh ding ahin, bus in passenger apoh ding ahin. Ti chu ahin, ahivang amaho vet nai le. Nahet u chu la sei sei lou a jong na. Doctor mi jen ding khat in Pathen lekhabu ajih a. Galkap ding khat, agam huh ding khat in lou buh kitopi dan a kito thei lou hi, itoh ding dol cheh toh ding. Ikum na ding cheh a kikum ding. Chu chu ahin na. Ima jouse khu abul a pat a khu afel a fel jeng u hi. Chia chu ti ho amaho khu apom pom chu avangse ahi jeng e. Chi Christmas kiman chungchang thu a boina ding um poi. Date 5 a amahon date 5 ahi mong mong e atia apom pau khu. Amaho chun 25 hin lang 5 jong le thakhat khat hi keiho ka kino behseh uvin. Ka lop ma toh ahile, ahilou le, ka boi ma toh ahile, date 5 hi kiman doh tavinge tile thukhat na. Ajeh chu date 25 jong chu Pakai Jesu pen ni mong mong chu hi dih lou ahi jeh a chu. Amaho chun 25 ni chu ka boi val uve, date hon mang tavinge tia kiman leu thukhat hin tin. Pathen a kona hung a, hiche ni a chun na mang uvin ti vang chu. Ijong le Good Friday ang khu an kikhel kha diu, Saturday an man kha diu khu tijat um tai. Chua chu mipite ho, ka di Christmas decoration u vet toh gomin, tuni thu kan sei hi. Amaho mu da jeh a, vet da jeh a jong ka sei ahipon. Adihlou pa chu heu tin, adih pa chu jui hite. Chutia le nampi jong dam ding, jong kijumso lou diu ahi. Tua pa ning khat na gam ivat uva, avom ithe the na kah uva, tua tabang thuhil dihlou kibol bol jong hi boi ahi. Komna lhang a jong hi kipan ahin, komna lhang ho jong hi na kichih thei ngai uve. Ajeh chu keihon komna lhang a kapom lou ahi jeng uve. Hiche hi keiho bol ding jong ahipon. Reverend Pastor ho bol ding ahin, amahon ahil diu, apho diu, houbung mipi ho akisuhtup diu, akivetsui diu, akihil them diu, thudih a apuihoi diu chu ahin. Ahivanga numei lang taote, het ding ken jite ho kisan, ana nat kha ji teng le, ajo ji lou teng lou thei lou keiho kikumna phat chu um ding ahin. Hia chun nachih thei lou uva le hung boi thei thil ahin, chule KRA min a kilep ma mi hol le le kiti ho jong chu Pathen thudih tah jui niu le chot tabang chun hithei lou ding. Mihem chu ahung kilhagao mitsah teng le lhagao mi ahipoi ti chu isuhmil lou diu ahi. Mihem chu imacha kahipoi, kalhasam e Pathen, lhagao lama ima kahipoi tia mi kineo lai, kineosah lai chan a mi lhagao mi ahin. Kei lhagao mi kahi, hitabang bang kahi, ahung kiti teng le vang chun lhagao mi ahipoi, Pathen lhagao lhahsamna ahi, ajeh chu Pathen koma dia mi kiletsah ho dingin kot aumpoi, kot kihongpoi ti chu ihet diu ahi jengin na. Chua chu chihna nei mai te, kajatna mipite ho, gal nei hiuvin, ihou dan jong chingthei u hitin, inatoh dan jong chingthei u hitin. Ajeh chu keihon kachepiu hi, First Corinth bung 10 chang 31, naneh nadon jong nabol jouse Pathen loupina ding jengin bol un atin na, ibol jouse Pathen loupina ding hinam, nam manthahna ding ham ti hi chih thei lou uva le khatvei le hung kibungbutun kha diu ahi. Thingnoi lamkai ho seh seh ngoh ding jong ahipoi. Nam sung hi houbung sung akisuh long le nam sung pap chu thei ahi. Hia chu nam mite kingailu hitin, hapan in pang mai u hite, kingailu jing u hite, thudih in che jing u hite ti china kasei in, angai jouse nabonchauvin mangpha.